Pomaliza uthenga opita kwa Miss Jeffrey aziwe kuti masapota a chipani cha DPP komanso amalawi akufuna kwabwino akwadandaula. Chipani cha DPP chakhala ndi masekretary general bambo akudakamanga, malemu Eklen Kudontoni, mai Nachika, Jini Kalirani, anthu oziwa ntchito yawo, anthu olemekeza, anthu amene amaziwa kuti chipani ndi chani. Koma kungobwera inu Miss Jeffrey mwatiwonongera chipani ndipo mukuti tikudandaulani. Zomwe chitadzana ndikuderera chipani chonse osakhala a profesa okha ya. Ifa chipani chimayambira ku area mpaka na kuntunda. Mai Navicha ayankhula bwino kwambiri kuti mukuononga mbiri ya azimayi. Azimayi mati mukufuna 50-50 komanso a profesa athu anali champion a he for she. Kodi tikukhulupirani bwanji kuti convention ikubwerayi azimayi mutenge mipando chifukwa Miss Jeffrey akhumudwitsa mtundu wa Malawi. Tikupempheni kuti muziwe job description yanu imati chani. Musamanamize anthu kuti ma area onse ali manja mwanu, si choncho ya. Ma area achipani amakhala manja mwa office ya National Organizing Secretary mothandizidwa ndi Secretariat. Chimene ndi chipani. Kumosabwera pano kuti ine ngati CEO ngati mlembi iya musatero. Musapitirize kutiwonongera chipani ngati simukukhutira. Tagopanga ni design zipani zambirimbiri. Tili ndi ana, tili ndi makolo, anthu akuvutika kuti tipite m'mizimu. Kandi kukasiya, kaya kwambwatalika, kaya kulikwenu, anthu akunena kuti tikudikira chipani cha DPP chiloweso mboma. Koma sitingalowe mboma ndi ngati anthu inuyo amene muli khansa imene kuononga chipani cha DPP. Tonse tikakhala mchipani cha DPP timayang'ana msogolero wathu a profesa. Iwonso monga ali munthu okhala soti ali ndi udindo akufunanso udindo koma anaona kuti ndikotheka kuti nditumikire profesa. Ndimaona ngati kuti asogoleri tonse titakhala ndi maso oyang'ana kuti nthawi ino msogolero wathu ndi mmodzi. Chifukwa mdziko muno zinthu zambiri sizikuyenda. Dziko lasokonekera. Anthu ambiri mdziko muno maso awo akuyang'ana ife chipani cha DPP. Ndeti kakhala chipani cha DPP kuti tikukhala ngati ena akufuna akokera uku ena akokera uku nde kuti zinthu siziyenda. Ndimafuna ndapemphe asogolero onse a DPP komanso tonse kuti tiunikire, tiendere limodzi, tiyang'ane kuti 2025 tikubwerera bwanji mboma. Come 2025 ife anthu a DPP ndi amene tukatenga bomali kuti ziko litilikonse momwe linalili. Anzathuwa analonjeza zambiri. Ananena ziko lino kuti alipangira zambiri. Koma ziko la Malawi komanso ziko lonse latha kuona kuti usogoleri omwe ungachose mavuto a anthu ndifeyo DPP. Nde tiyang'ane, tikonze mavuto onse omwe alipo. Alongosola acheya convention ikhalapo. Aliyense ofuna udindo akaupeza ngati ali oyenera kuupeza. Koma ukachita phuma sumapeza chomwe mwina anthu ena amakuganizirira. Ndeni mafunanso ndipemphe ma aspirants onse omwe ananena kuti akufuna ayimire. Titakhala ndi mtima olemekeza usogolero omwe ulipo. Usogolero wa profesa ulipo mpaka kufikira nthawi yomwe tukapanga convention. Koma akakasankhaso a profesa tonse so tikuyenera tipereke ulemu kuti a profesa atisogolere mpaka natibwerere mboma 2025. Ndikukhulupirira kuti pa makandidate onse mmene tilili tonse tikakhala aliyense a profesa akayang'ana ndi ngati kholo lake. Tonsefe kaya khalapo ena akhala unduna ena akhala maudindo otani akhala chifukwa cha profesa. Nde chipani tichikonze mwa malamulo mmene alongosolera director aligo. Ngati tili ndi ma interest athu tiye tisunge
timange chipani tipulumuse mtundu. Ndale sitikupangira kuti tikakonze zinthu zathu za kunyumba, tikupanga kuti tikonze ziko liyende bwino. Nde mawu akulu ku mtundu wa Malawi, DPP yakonzeka kuzatenga boma 2025. Mavuto kulibe, mavuto alipo ndang'ono. Convention ichitika alongosolo aligo kuti ichitika pali ndondomeko zofuna kusatidwa, osati kungochita phuma kuti tipange izi. Ndondomeko zimene zikachitika tikasankha mtsogoleri, dziko lonse la Malawi liona kuti mtsogoleri wa DPP ndi uti, ndipo tonse tizansapota amene kuti mpaka 2025 tikatenge dziko mokwambiri. Tinamva tsiku limene lija kukabidwa mawu kuti Chipani chikulandira ndalama kupangira NGC ozapangiranso convention. Professor Arthur Peter Mutharika, president wa Chipani, sakuziziwa zimenezi. Ndalama zimenezo zikuchokera kuti? Ndipo cholinga chawo cha anthu amene akupereka ndalama ndi chani? Akufunira zabwino Chipani cha DPP kapena akufuna kuti akulise ndalama zimenezo kusokoneza Chipani cha DPP? Ndi nthawi zinatu tikamaona mavuto mu Chipanimu tiyambe kudabwa kuti kodi si ndalama zimenezi zikuchokera kodabwisazi? Mene Grezedar Jeffrey amachitisa msonkhano wawo wa press briefing yawo, panali ndithu indication yonena kuti pali akuluakulu ena amene akupanga misilidi a former president ku Chipaniku kuti zinthu zina zisamayende. Andi mawu amenewa ayankhulidwanso ndi akuluakulu ena angapo a DPP kuphatikizapo Ken Nsonda ndi anthu ena kuti pali gulu la atsogoleri amene apanga surround a former president amene akuti akupanga misilidi Chipanichi, komanso kuwapanga misilidi a former president iwa kuti zinthu zina zisamayende bwino. Ndipo akunena kuti iwo akanakhala kuti achivomereza mwansanga kunali kosavuta a former president nawonso kukonza zinthu. Nde mwina ndimafuna nditamvano kuchokera ku mbali yanu, chifukwa mukuyankhula kwa akuluakulu amenewa amasonyeza kuti akuluakulu ake mwina ndi gulu limenelo kuphatikizapo mwina unabona malomba. So chabwino komano mukuyankhula kwa ngati Nsonda ndi gulu lawo amanena ndithu kuti ana malomba komanso mwina ngati Chipungu ndi gulu lina amene mapanga surround a former president ndi amene mukuwasokoneza kuti azipanga ziganizo zosapindulira Chipanichi. Zikoma kwambiri. Mwina ndisanapite ku funso limene munafunsa bwana Kasim Aubi, ndingoyikirapo ndemanga pankhani yoti pali anthu ena kusokoneza a president. Ndikuziwa kuti tikachoka pa press conference ino ndiye kuti nambala ya anthu amene akusokoneza president yakula, chifukwa ndiye kuti bwana Gadama alowa uli kuyambira lero, bona bu VP SCC ndiye kuti nawonso alowa mjani ngulu osokoneza president. Ndine ndikuonera ine koma mutati muone anthu amene amanena kuti kuli gulu ndi kusokoneza president anabwera pa press conference anthu atatu: Bile Marata, Ken Nsonda, Joy Nyirongo. Basi bwana ndi profesa atakuziwa kunena kuti awa ndosokoneza, koma amalawi mukhulupirire kuti ine nizangayi komanso ndi anzanga ali apawa ndife anthu olimbikira. Nkona anthu mwina amati ndife osokoneza, amafuna tasiya profesa akhale okha kuti akhale iwowo nsanje alande Chipani. Ndi chifana achilephera kuchilanda ndi amati ayo osokoneza ndi amphepo, osokoneza Chipungu, osokoneza na malomba amuhango amsaka iyayi. Ife ndana adadi basi. Funso lomaliza. ndime ya mu constitution ya DPP maka ndime 9 paragraph 5C ikunena kuti Central Executive Committee ya DPP ndi imene ili ndi mphamvu yokhala pansi kuunguza kuunika ndi kupanga decide
kuti NGC ichitika siku lakuti. Number 1, ikapereka mphamvu imeneyo Central Committee kapena Central Executive Committee ya DPP pa ndime 9 pacha nanena pacha ndeyima a president ndi a secretary general ndi amene sopana makhala pansi kuoneka ndondomeko akubwera ndi ndani, makalata alembedwa liti, kodi tipereka uthenga wanji, kodi agenda ikayenda bwanji. Mphamvu ya secretary general imabwera after Central Committee itaunguza kuunika ndi kukhazikisa siku loti NGC ichitike. Ndeno tisathamangire ku mphamvu ya secretary general pamene a Central Executive Committee sanakhale pansi ndi kupereka mphamvu kwa secretary general kuti lembani makalata muyitanise NGC. Komanso mphamvu ya secretary general ku ndime 10 ikunena kuti a secretary general ayena kuti akhale pansi ndi a president awo akambirane bwinobwino ndondomeko. It's about procedure sopano kumeneko. Koma deciding the date of the NGC, National Governing Council ya Chipani cha DPP, ili mmanja mwa Central Executive Committee, osati mmanja mwa Secretary General. Nimeona ngati pamene popo tingosindikapo kuti tikamati malamulo akunena chonchi tisatire malamulo tikunena chani. Makamaka tikusindika pa mphamvu ya Central Executive Committee ya DPP imene inaperekedwa ndi constitution yathu kuyitanisa ndi kupanga set date ya NGC ya Chipani cha DPP. Zikoma kwambiri. Nkhani imene ili pano inelanga ndi dandaulo makamaka kuphonyedwa kapena kusatsatidwa kwa protocol Chipani chathu cha DPP. Ndizodandaulitsa kuti nthawi zina timisonkhano tina umangoona kuti tikuchitika, iwe amene adakuyenereza kuti uziyang'anira chigawocho osadziwa. Ndi kumakhala mafunso ambiri, zutheka bwanji kuti DPP itafika poti munthu mmodzi akhoza kuchititsa msonkhano yekha. Ndi ntchito yake kutivuta kugwira kwake. Inde tikudziwa kuti pali chidwi cha anthu amene amalakalaka atakapikisana nawo ku convention. Zimenezo pa malamulo a Chipani sizoletsedwa ndipo ndizovomerezedwa. Koma tikatengereke experience imene tili nayo enafe pandale, ninkhani yomvetsa chisoni kwambiri zimene tikuziona ulendo uno. Ndikupatsani kambiri pang'ono nkhani ya UDF. Kumbuyoko zidafikanso ngati nthawi imene zafikira mchipani chathu cha DPP kuti tukonzekera convention. Ndiye panali anthu ena amene osamvetsa bwino zinthu amazitengera pa mgongo, ulendowo adakanika kukafika nawo chifukwa chosatsata bwino protocol ya Chipani. Chipani china chilichonse timenera kulemekeza mtsogoleri wa chipanicho. Ndiye constitution imene imanenera. Pokha convention ija yachitika ndi pamene pamaonetsa mtsogoleri wina amene angabwerepo. Koma popanda zimenezo sizitheka. Mphamvu zimakhala kwa mtsogoleri amene akuyendetsa Chipani pa nthawi imene. Ndiye tinene pano osati mozungulira amene akuyendetsa Chipani cha DPP ngati mtsogoleri ndi Profesa Asapita wa Mutharika. Komanso ukakhala kuti ufusira mbeta, ufusira namwali, chimene chimafunika nkudekha. Ukapupuluma anthu amaona kuti apa utsogoleri kapena mamunayo sangadzatisunge. Mawu amenewa ndikunena chifukwa chani? Panopo kuti social media zimene anthu ambiri akulankhula, zimene anthu ena amalankhula akumazitengera pa mgongo. Tikuyenera kudekha bwinobwino kuti convention yathu ikakhale yabata. Tisakhale ngati kuti kuli nkhondo, kuti DPP kulibe nkhondo. Kuli bwinobwino mene mukuonera panomu executive kapena kuti anthu atsogoleri anzeru ena mwa iwo amene akuoneka kutsogolo kuno ndi anthu amene mwinaso akuchifunira zabwino Chipanichi. Koma tasonkhana tonse tili pano kusonyeza kuti anthu amene timakonda Chipani komanso chimene tikutsata ndondomeko ya Chipani chimenechi ndikulemekeza mtsogoleri wathu Profesa Asapita Mutharika ndife amene tili pano. Kuma district kumene tikuchokera tiye titsate ndondomeko
aliyense atsate mmene zinthu zimayendera. Uthenga umayamba kuchokera ku regional office ndikumapita ku musi, kuma district, kumapitanso ngakhale kuma constituency. Ndiye Chipani chimayenda choncho. Aliyense ongodzuka nkuyendetsa zinthu payekha, chimenecho si Chipani. Limeneyo si protocol, si njira yoyendetsera Chipani. Mpikisano 2025 ulipo, ifa DPP takonzeka kukapikisana nawo 2025. Andi takonzeka kuti titenge boma limeneli. Koma njira yake isakhale imeneyi yakuti inde pali njira yofuna kuti tichite convention mofulumira. Koma isakhale njira yongonena kuti munthu adzuke lero mamawa alineyo ndikufuna zikhale mwakuti. Zinthu zitimachita kupatsirana bwino ndipo zimayendanso mndondomeko yake. Chitakhala chako chimakupeza koma mosazungulira. Ndeni mafuna tingopempha kuti olo zolemba zotukwanizana. Anthu andale ndi anthu ovuta kwambiri. Mukhoza lunena lero kutukwana Profesa Atero Mutharika. Convention kukasankha iyeyo muzagwira naye ntchito bwanji. Anthu andale amathogwirizana lero. Tinonelapo chitsazo sikalekale Chipani cha Congress Party. Amatukwanizana kwambiri utsogoleri wa UTM ndi utsogoleri wa Congress Party. Koma tidamva tsiku lina lake atalengeza pa masintha pa Kamuzu Institute kuti anthu amene wagwirizana. Zinatengera anthu amene amazitengera pa mgongo kuchita manyazi. Ndeni mafuna ndinene inu amene mukusapota masapota mukazitengera pa mgongo nkhani imeneyi. Anthu andale akadzagwirizana tsiku lina ndikuona ngati mene zachitikira pano kuti ona Bogadama ali pano, Bright Saka ali pano, ndikuona so Profesa ali apo, ena onse ali pano. Ndikunena kuti ife candidate wathu amene tikufuna ndi uyu. Ena mudzalakalaka kulowa pansi. Ndiye ukamapanga ndale kutsogolo moyo, kumbuyo so amatiso chani kodi moyo. Tiye tigwirizane. Ose sangakhale president ayenera kukhala mmodzi pa nthawi iso chani imodzi. Ndikupempheni mumatiyesa ife ma regional governor, ma district governor ndi anthu ena onse kuti mumafuna tichite ntchito zanu. Ndifuna ndinene poyera pano, ife nda Chipani. Mukatikambira nkhani ya Chipani ife tigwira. Mukatikambira nkhani ya personal ife sitigwira. Andi musititenga kuti ndife mafumu. Ndikulankhula izi mmalo mali regional governor anzanga onse ndikuganiza kuti akadakhala sopano akanalankhulaso zimenezi. Mawu anga ngati mtsogoleri wa chigawo Chipani pano pa chigawo chapakati ndi amenewa. Tiye titsate ndondomeko ya Chipani mmene imayendera. Mmene timayendetsera Chipani tiyendetse kuchokera ku mtunda mpaka pansi. Ndifuna ndikutsimikizireni ma district governor, ma constituency onse tonse pano pa chigawo chapakati ndife ogwirizana. Mawu amene ndinafuna ndinene ndi amenewa. Zikomo kwambiri. Ine andipempha a president athu a Chipani cha DPP Profesa Peter Mutharika kuti ndipereke uthenga uwu m'malo mwawo. Uthenga wa a Profesa Mutharika ndi wakuti iwo ndi odabwa komanso okhumudwa kuti kwayitanisidwa msonkhano wa National Governing Council ya Chipani cha DPP koma iwo asanafunsidwe ndiponso asanapereke maganizo awo ndiponso asanavomereze. Izi zawadabwisa ndipo zawakhumudwisa. Ndiye uthenga umene uli wofunika koma members a Chipani cha DPP ndi wakuti pa 6 December kulibe msonkhano wa NGC ya DPP. Kulibe msonkhano umenewo. Msonkhano uitanisidwa malingana ndi malamulo a Chipani cha DPP. Poyambilira posachedwa umwepa Profesa Peter Mutharika ngati president wa Chipani cha DPP aitanisa msonkhano wa Central Executive Committee. Ukambirane mene zili zinthu pano mene chikuyendera Chipani ndi kuti chitani kuti
tilemekeze makhoti komanso tichite zofunikira kulimbikitsa chipani chathuchi. Central Executive Committee ikakumana ndiyeno iwauza a president pamodzi ndi a secretary general kuti aitanise NGC ya chipani cha DPP. Tikamachita set matsiku okumana Central Executive Committee komanso kukumana kwa National Governing Council, tikhala tikuzindikira kuti pali matsiku oti tiwalemekeze malingana ndi malamulo ndi zigamulo za ku court. Zinazo ndidutsamo kusogolo kuno, koma nkhani yayikulu ndi yakuti ma members a National Governing Council ka mayina anu atchulidwa pa list paja kasanatchulidwe musatekeseke pakazakhala nthawi yakuti Central Executive Committee yagamula kuti kukhale National Governing Council. A president eni ake azanena kuti ine sipano ndatuma a secretary general kuti akuitaneni. So sipazakhala kukayika kuti kodi a secretary general atumidwa kapena sanatumidwe, kapena alandira chilolezo kapena sanalandire, chifukwa uthenga uzachokeranso kwa mwini president wa chipani kunena kuti ndawavomera a secretary general kuti aitanise msonkhano wa NGC mogwirizana ndi malamulo athu a chipani. Mawu akulu ndi amenewo, ndingofotokoza zina ndi zina moonjezerapo chifukwa funso lalikulu pakali pano ndi lakuti kodi convention iliko, kodi convention kulibe. Pakali pano tikuyendera lamulo limene chinapereka court pa 29 September kuti kukhale convention masiku 90. Ndiye mukuziwanso kuti Central Executive Committee ya chipani cha DPP inanena kuti ma lawyers a chipani achite appeal. Ndiye anapita kwa judge omwe anapereka chigamulo cha pa 29 September ndikuwapempha kuti ife tikufuna kuti tichite appeal, ndipo a judge anavomera kuti chitani appeal. Ndiye nonso anapita ku court komweko kukapempha kuti bwanji mutulole kuti tikudikira appeal kuti ikambidwe, convention idikire kaye kuti tidikire appeal imveke kuti kodi kuzagamulidwa zotani, chifukwa si bwino kuthana ndi appeal convention itachitika kale ndiye kuti appeal iyo ikhala yopanda ntchito. Judge mwa nzeru zawo anapereka kuti nkhani imeneyo ikambidwe chaka chamawa mu January. Odandaulanso mulandu anapita ku court konko kukanena kuti tifuna a judge mupereke chigamulo kuti kuyambira pano kupita chisogolo kufika siku la convention a secretary general mwalole kuti aitanise NGC kuti ikambirane za convention. Court yomweyo mulandu umenewo anapereka odandaula mulandu uja a court a judge awikanso chaka chamawa mu January. Ndiyeno ngati milandu yonse yokambirana zokhuza ndi convention ikiyikida mu January chaka chamawa, funso nkumati kodi convention iyo ili chaka chino kapena convention iyo izachitika after atathana ndi mavuto amenewa, madandaulo amenewa ndi zina ndi zina. So chipani cha DPP makamaka Profesa Prof Mutharika afuna kusindika kuzera mu press conference ino kuti ndife okonzeka kulemekeza chigamulo cha koti chomwe anapereka pa 29 September 2023. Pumapangofunika kuti timvesese kuti kodi poyika madandaulo onsewu chaka chamawa ndiye kuti azamvedwe convention itachitika kale kapena convention yasunthidwa kupita kutsogolo. Limene ndi funso lomwe maloya athu akufuna kuti liyankhidwe tisanapange zambiri. Ndikutsimikizireni pano kuti akhala kuti convention ili chaka chino, Profesa Prof Mutharika chipani cha DPP ndichokonzeka kupanga convention.
pongofunika kuti timvesese kuti kodi madando onse amene aperekedwa ndi magulu onse amene including gulu limene lalowerera mlandu pompano lomwe la anthu 6 amene akhala ngati achosedwa mu NGC kuti nawonso afuna amvedwe kuti ma rights awo ngati ma members a NGC alondoloke. Kodi zimenezo zizamveka after convention kapena before convention. Zonsezi tikakambirana ku Central Executive Committee yomwe Professor Peter Mutharika aitanise sabata yomwe ino. Ndipo sabata yomwe ino ngati kuli koti convention ili chaka chino timva tsiku likulengezedwa la NGC. Ngati convention ili kusogolo patamvedwa madando amene ayikidwa mu January, Chipani chizaziwisidwanso kuzera mneneri wa Chipani kuti kodi Chipani chitsogolo chiyenda bwanji. Ndikhulupirira kuti uthenga wamveka kuti tonse tikhale chete, tikhale kudikira kuti convention ichitika liti 1 koma chachiwiri makamaka kuti lachitatu pa 6 December 2023 kulibe NGC ya Chipani cha DPP. Khalani mene mulilimo makomo mwanu muzintchito mwanu muziwe kuti pa 6 December 2023 kulibe convention ya Chipani cha DPP. NGC ya DPP itanisidwa mosatira malamulo a Chipani cha DPP. Ndipo sizizachitika muabisira a president yathu. A president yathu azakhala part ya decision yoti kukhale NGC. Mwachidule mawu ndi amenewa. Zikomo kwambiri. Mawu akulu amene mwanena a VP ndiokuti amalayi mumve kunena kuti pa December 6 kulibeko meeting ina iliyonse yomwe Chipani chaitanitsa. Chipani si munthu mmodzi iya. Chipani ndi gulu monga tabwerera pano. Chipani chimasatira ndondomeko. Ife DPP tili ndi constitution yathu. Timasatira zomwe zinalembedwa. Ndiapemphe Miss Jeffrey kunena kuti ngatali mlembi wamkulu wa Chipani atsatire zomwe zinalembedwa mbukuli. Anthu kunja kuti akumadandaula kunena kuti kodi inu DPP takhala ni phe ife tikudalira inu. Koma khansa yayikulu mu Chipani yomwe ikukondonga Chipani ndi anthu ngati Miss Jeffrey omwe akungobwera wokha kukhala ngati pano kumayankhula nkumayitanisa convention. Siti matero yani. Chipani si cha munthu mmodzi.